Ég lítur bara vera ja nokku glæður með að hafa tekið 3 stig hérna á þessum velli. Útvöli. Það óvart að segja það. Við spilum ekki vel í dag. Byrjum leikinn ágætlega, skorum bara strax eftir 2-3 mínútur og en það var ekkert mikið meira en það. En við vörðumst eins og menn seinni á leik. Og það bara hvernig. Hlutinni líta ja ansi vel út þegar ég gangi inn í hálfleikinn 2-0 yfir. Og svona kannski ja lítið í kortunum hjá þeim að þeir var ekki að fara að setja sinn í leikinn en ja hvað eitthvað andleysi í byrjun seinni eða? Nei, ég myndi ekki segja andleysi, við bara við ætlum að koma sterkir inn í seinni hálfleikinn og hérna spila boltanum við breytum aðeins hvernig við ætlum að spila en ég meina við ætlum aldrei að koma að til að verja markið og við ætlum bara að spila okkar bolta. Það gekk ekki upp en við fengum alltaf 3 stig og það það sem getur. Vallar aðstæður erfiðar, svona blautur og svona grasið? Já, ég meina það var alveg jafn erfitt fyrir þá að spila á vellinum og það ekkert sérstakt gervigras en það náttúrulega betra að það sé blautt. Svona, já, því áttu undir, já, bara tölvöld undir högg að sækja þarna já, lengst framan af í seinni hálfleik. Já, við duttum svolítið langt niður og hérna þeir eru miklu meira bolta og maður spilar hún ágætlega en þeir fengi ekki neinn dauðafæri að ég man en láttu svona skotur hérna teig og Trausti varði það vel og það er 3 stig svona heyrðist svolítið já, vel í leikmannum svona það var svona pyrringur út í ýmsa dóma þarna á hana já ég meina ég aðstam dæmina leik ágætlega hann Það var aðalega kannski eftir að Ómar kom fram í framlínu, hann mátti dæma einhverja raukaspinnur hann og hann sparkaði í baki á honum og annars var hann bara að dæma ágætlega heldur. Missir, já, náttúrulega Odd út af, virðist vera, já, mikið meitur. Við vitum ekki núna. Við erum allavega hann á börum inn í hús. Já, ég meina að þetta sé mjög á honum, þannig ég veit ekki mikið meira hann. Kemur ljós. En já, lítur vera gott upp á framhaldi að fara hérna eftir ústu. Það bara gífulega, þetta gífulega vinnu sigur, bara frábært að fá 3 stig þegar við spilum, ekki vel, þannig að ég mjög sátt við það. Fáðu ekki 3 stig þá bara það sem eftir eða? Þú erum allir leikir til þess að fá 3 stig, það bara vonandi. Já, takk fyrir það. Takk fyrir.